Tapè mon duwâ', mangkèn ètuntut padâna. Ponapa sè kodhu, sè kodhu padâ? Èngghi du'u manèna bân. Èngghi, na'. Sè ngajhâk kèra bi' sampèyan, kapan sè binè' ngakan ko' atè, sè towa kodhu ngakan ko' atè. Bânnè, bânnè, ka? Bânnè, bânnè, ka? Sènga', ka'ènto parembhâghân-parembhâghân sè lowar. Artèna sè imbang. Coma mangkèn mon bâdâ orèng ta' ngènep, bânnè pas dhusa. Ponapa cè' pon runding? Ponapa cè' pon runding? Puh, pasik rèng lakè'. Berrâ', Ma'. Ghu-lagghu, è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng abinè duwâ' ta' padâ, ka'ènto jhâ' ghâdhi kobhur, bâdâna sèkrè. Kerdhât sarajâ. Ajhâlân mèrèng laènna, tèlèng laènna rè. È ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa rajâ panèka, bânnè dhusa kakènè'. Sè kodhu padâ, du'u manèna bân. Èngghi. Bânnè du'u man laènna, ompamana sè towa èberri' kabulâ, sè ngodâ ta' èberri' kabulâ, ta' adil, bhunten. Ru'-buru' orèngnga, coca' tèaca', ru'-buru' ètèk. Pasèra mangkèn binè sè sèttonganna, lakar la orèng biyasa andi' kabulâ. Sè sèttonganna biyasa ta' andi' kabulâ. Ta' ponapa ta' èkabulâi. Makè dhâ'âr ta' kodhu padâ. Mangkèn sè kodhu padâ, ènabân. Berrâ' la panèka. Mon laènna, ta' bâdâ sèttonganna emmas, sèttonganna emmas. Bânnè sapanèka. Kalambhina sèttonganna tèla, sèttonganna tèla. Bânnè sapanèka. Tatapèna mangkèn, ènabân sè kodhu padâ. Mèlana dhâri panèka, ghellâ' non, ghulâ la ro-karo alako. Ghulâ wasiyadhâ ka panjhennengngan kabbhi, mon kèra ta' bâbâ jhâ' lakonè. Èngghi. Ta' èngghi, Bu'? Lerres ponapa sè èbahas Kè Abdul Fattah ghellâ'. Masya Allah. Èyantana ghellâ' mon nemmo jhâ' langsung ngangghuy. Bâdâ syarat sè ngangghuy, ya. Baru sampèyan syarat panèka èpennoè, sampèyan bisa ngangghuy. Mon bhârâng panèka bhârâng berharga, jhâ' mon ma' kaya ghellâ', jhâ' andi' ghâllu. Bâdâ bâkto sataon kodhu aberri' tao ka orèng bân Jum'at. Sè andi' bhârâng panèka, ya. Kapan la tadâ' ngako sampè' sataon, ollè èangghuy. Èngghi. Ampon polè ghellâ' ta' ollè, ponapa nyamana, ju'-toju' asarta nyaksè'è bhârâng mungkar. Bhârâng mungkar ponapa saos? Bânnè orkes malolo mungkar panèka. Sabung, èngghi, dâdhu. Èngghi kong-nèngkongè pasar jhelling. Alhamdulillah, makè malik nyapo'. Èngghi. Panèka koncana dâri dimma, Kè? Ta' tao nèng molè ka bungkon panèka, Ma'. Èngghi termasuk panèka atufil. Atufil panèka tamu tidak diundang. Èngghi. Nong-nyelonong langsung maso' konjhângan, makè ta' èonjhâng panèka. Jhubâ'. Otabâ dhâk-ngandhâk è bâng-labângnga orèng andi' onjhângan, sampè' bi' tuan rumah èpamaso'. Karna ta' nyaman, sè ta' èpamaso'a. Todus ka orèng otabâ todus ka orèngnga. Kènto nyaman tufil, haram. Èngghi sè terakhir ghuru ponapa? "Wa ayyukramal mar'u ittiqa'a syarrihi." Lerres ponapa sè èdhâbuwâghi Kè Fattah, Kè Ghuru? Jhâ' sampè' sampèyan kabbhi matè teppa'an èhormat orèng kèng karna toko' jhubâ'ân. Saongghuna lebbi jhâu polè panèka, yukram panèka ma'nana karom. Ma'na, ponapa nyaman? Ma'na lambâ', èlambâ'in. "Wa ayyukramal mar'u," bân arep èlambâ'in sèttong orèng karna tako' jhubâ'ân. Bisa èkembhângaghi sapanèka. Bâdâ sèttong orèng èsogo' bi' sampèyan kaangghuy ta' rok-ngèrok. Kènto sè èberri' jhubâ', sè èberri' jhubâ' kèya. Lambâ' carèta ghi' zamanna Rato Umar bin Abdul Aziz, kènto onèng èparèngè bi' ra'yadda èparèngè hadiah. Ètolak, "La, engko' ta' endâ'." Masa kènto jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad narèma hadiah? Arowa mon sè Kanjeng Nabi hadiah, arowa hadiah berhubungan so kanabbhiyân. Mon kakè aberri' hadiah ka sèngko', bâdâ hubungan moso kapamimpinan. Arèya bisa dhâddhi sogo'. Kakè tako' èrok-èrok sèngko'. Bisa kakè dhâddhi nyogo', engko' bisa orèng sogo'. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Orèng sè nyogo' bân orèng sè narèma sogo'. Panèka èlmo apoy. Sala. Nanti mangkèn, umpamana bâdâ rèng kampong, umpamana. Ampon orèng panèka orèng ampon tegas orèngnga, èngghi. Coma can sè ghellâ' can maghi fattah. Mon ta' ri'-berri'in, mon ta' èkèrèm roko', mon ta' èberri'in panèka yukram. Mon ta' èpasapanèka, panèka rok-nyerok. Panèka sasaranna kètab Kè Buru. Ta' ollè orèng panèka dhâddhi orèng sè bi' orèng eri'-berri'in kèng karana tako' jhubâ'ân. Conto sè lebbi dekkat ka sampèyan. Lambâ' dâ' ka Satpol PP. Mangkèn èlarang, umpamana bi' Satpol PP, agar awal juwâl è adâ'ân pasar sampè' ngandhâk kembong. Satpol PP bi' sampèyan, "Pak, matoro'a, Pak. Karè masang lèncak, Pak. Torè, terro odi'â, Pak. Nèka, Pak. Kabelli roko', Pak." Umpamana. Panèka yukramal mar'u ittiqa'a syarri. Lebbi luas ka panèka polè. Bânnè kaulâ ghun kèngèng molja'aghi, yukram kèto karom. Dhâri kalambâ'ân, dhâddhi jhâ' sampè' kaulâ sampèyan èlambâ'in orèng, èsogo' bi' orèng. Mator. Manabi kèto pola laèn anu, karena padâ dhusa kali to. Sè aberri' bân sè èberri'. Manabi Satpol PP kèto kan jhâlânaghi tugas. Congo' è dinna' carètana Omar Abdul Aziz. Kèto, dhâddhi riswa. Riswa kèto kan dari kedua belah pihak. Yukram eri'-berri'. Dhâddhi orèng sè anu eri'-berri' malè tako' merrè. Tako' kèto paèfaham orèng sè aparèng ta' dhusa. Padahal kèto padâ dhusa. Padâ dhusa kabbhi. Kan dari kita yukram rè dhâddhi riswa. Ya, itu kan, manabi sè kèto sè maksud kèto, sè molja'aghi sè dhusa. Lebbi dâ' ka'dissa'. Ta' leppas engko' dhâri jârèya. Sè molja'aghi pagghun dhusa. Tapè kan jârèya maksodda cè' pokok maghi fattah, jhâ' sampè' sampèyan èmolja'aghi orèng karana tako' jhubâ'ân sampèyan. Bânnè sapanèka, bânnè sapihak. Bâdâ di dua belah pihak. Bâdâ orèng lambâ' ka orèng kèng tako' èkèco' ajâmma. Bâdâ orèng tako' kèng èrok-èrok sabân. Kènto maso' wa yukramal mar'u ittiqa'a syarrihi. Kènto lambâ' bhâsana marè bhâsa makè basir bi' dhâri kaulâ. Oke. Manabi kèng ngajhâlânnaghi tugas, masa' jhubâ' mangkèn Satpol PP. Masalah, ampon conto, yong. Ta' jhubâ'aghi Satpol PP, tapè orèng mangkèn sè aberri' hadiah dâ' ka Satpol PP tako' engko' èbra'-obra' rèya, èberri', panèka maksodda termasuk kèya, pas dhâddhi riswa, dhâddhi sogo'. Orèng Satpol PP èsogo', sè aberri' maso' asogo' kèya. Panèka termasuk dâ' wa yukramal mar'u ittiqa'a syarrihi. Mangkèn èghântè, cuman panèka pangembangan bhâsa panèka lebbi lanjut sapanèka. Mènorot paham dhân kaulâ, tapè dhân kaulâ mangkèn nerrossaghi Sulam. Ta' bâca maghi fattah, polana mangkèn bhâsa wa adamut taswiyati bainaz zaujat. Tadâ'ân mapadâ antarana binè bânnya'. Nah, nèka, Ma'. Panèka, Ma', sè bâdân. Mon maghi fattah bahas panèka, abahas bhârâng tadâ'. Cè' binèn sèttong panèka. Mon kaulâ sènga' empa' binè kaulâ. Maksiat bâdân ta' padâ è antarana binè bânnya', atabâ tello', atabâ duwâ', ta' mapadâ. Mon kan sèttong ta' ètuntut padâ'ân mon sèttong. Tapè mon duwâ' mangkèn ètuntut padâ'ân. Ponapa sè kodhu padâ? Èngghi du'u manèna bân. Èngghi, Ma'. Sè ngajhâk kèra bi' sampèyan, kapan sè binè' ngakan ko' atè, sè towa kodhu ngakan ko' atè. Bânnè panèka. Bânnè panèka. Sènga' ka'ènto parembhâghân-parembhâghân sè lowar. Artèna sè imbang. Coma mangkèn mon bâdâ orèng ta' ngènep, bânnè pas dhusa. Ponapa cè' pon runding? Ponapa cè' pon runding? Puh, pasik rèng lakè'. Berrâ', Ma'. Ghu-lagghu, ya, jhân Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng abinè duwâ' ta' padâ, ka'ènto jâgâ è kobhur, bâdânna sèkrè. Kerdhât sarajâ. Ajhâlân mèrèng laènna, tèlèng laènna rè. Ya, jhân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhusa rajâ panèka, bânnè dhusa kakènè'. Sè kodhu padâ du'uman ina bân. Èngghi. Bânnè du'uman laènna, ompamana sè towa èberri'in ka bulâ, sè ngodâ ta' èberri'in ka bulâ, ta' adil, bhunten. Ru'-buru' orèngnga, coca' tèaca', ru'-buru' ètèk. Pasèra mangkèn binè sè sèttonganna, lakar la orèng biyasa andi' ka bulâ. Sè sèttonganna biyasa andi' ta' andi' ka bulâ. Ta' ponapa kètè' ka bulâ, yâ. Makè dhâ'âr ta' kodhu padâ. Mangkèn sè kodhu padâ, ina bân. Berrâ' la panèka. Mon laènna, ta' bâdâ sèttonganna emmas, sèttonganna emmas. Bânnè sapanèka. Kalambhina sèttonganna tèla, sèttonganna tèla. Bânnè sapanèka. Tatapèna mangkèn, ina bân sè kodhu padâ. Mèlana dhâri panèka, ghellâ' non, ghulâ la ro-karo alako. Ghulâ wasiyat ka panjhennengngan kabbhi, mon kèra ta' bâbâ jhâ' lakonè. Èngghi. Ta' èngghi, Bu? Èngghi. Bhender kèngèng è hokom. Apa-napa ma' kèngèng abinè duwâ'? Orèng malè. Bânnè hokom panèka kèng wet sahwat bânnè. Ommat Islam kèto lakè'an kèto kalowar maso' kampong. Ta' aman è ro' jhâlân. Tako' ajhâjhân. Èngghi. Orèng binè' jhâ' neng è roma malolo, lebbi aman adâ' carètana rèng binè' alakè duwâ'. Rèng lakè' polana kalowar maso' kampong, bi' Allah Ta'ala èadin abinè duwâ', tako' sampè' ajhâjhân è kampong. Bân mon orèng lakè' panèka, Pak, sè neggu' bâlânjhâ. Rèng binè' ta' neggu' bâlânjhâ. Dhâddhi èparèngaghi bi' Allah Ta'ala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa tsulatsa wa ruba'." Èollèyaghi. Sènga'. Coma, ghulâ sampèyan sabâgiyân sè duwâ' kodhu adil. Adil sè bângsa lowar saos. Ponapa sè padâ lowar? Ina bân. Kènto sè lowar. Mon sè dâlem terros adil, ghellâ' non, ka sèttonganna sahwat, ka sèttonganna ta' sahwat. Ta' jhubâ'. Bânnè kapan nèmbâ'è bârâ' kodhu nèmbâ'è tèmor. Bhunten. Tanya'aghi panèka bânnya'è makaè lem-alem kabbhi. Èngghi. Dhâddhi kènto, sè bângsa lowar karo sè ètuntut kodhu padâ. Ghi. Para tarètan sadhâjâ, mènangka kaulâ nyambhung ka dhât-ngodâdhân mangkèn. Mon ghi' ta' mampu, jhâ' binè duwâ'. Ponapa polè kaulâ so sampèyan è Makkah panèka, non ghellâ' non, èkennal orèng ta' andi' kasap. Mon kodhu teppa' ka sè malarat, malarat ongghu. Dhing la malarat maksa binè duwâ', dhâng-kadhâng kanthongnga orèng ècabut. Bhuto. Dhâddhi kodhu andi' kamampuan, kalowar maso'an pèssè bârâmpa, mastèn. Sè mendhâng ka rèng duwâ' otabâ tello' otabâ empa', mastèn sapanèka. Jhâ' pakroghun kèng tao, cebbhur bâta'. Sènga'. Tanggung jawab. Panèka parlo èbahas, Pak. Èngghi. Jhâ' kor-sokor. Mon bâdâ orèng na'-kana' ta' abinè, ompamana ta' abinè polè, bânnè kèng ta' lakè', abu mon terron sabellun cèthak. Kèng mangkèn ècongngo'. Ka'issa' hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Eh, na'-kana' ngodâ, mon kakè abinè, mon kakè rè mampu kakè syahwadda, sèttong. Otabâ tafsir laèn, mon mampu kakè mas kabinna, songon-nèngonna, silahkan abinè. Mon ta' mampu, jhâ' abinè. Iyâ padâ. Mon ta' mampu abinè duwâ', jhâ' abinè duwâ'. Mastèn sapanèka. Sènga' jhâ' kor-sokor cebbhur bâta' nyarè sè ghi' buru. Pèkkèr, kadhi ponapa ra-kèran abâ' panèka tanggung jawab. Mon sè abinè, abinè malolo. Mon ghi' nyamana ka nasè'. Mon ghi' nyamana ka jhuko'. Coma mangkèn ètong-kettongaghi kon orèng èman-ka'èmman ro'-patoro', ro'-patoro'. Sènga' kalèro panèka. Èngghi, kènto tanggung jawab. Kènto kodhu bahas, kènto sakral. Dhâri panèka kalakowan panèka. Ta' ènèng dhân-bâdhânnaghi. Iyâ mampu terros. Kor la kellar so tugas. So tokar. So tokar polè. Èngghi. Kodhu pènter silat. Yang can jubor kerja saleh. Alè' èsè. Sapanèka, Ma'. Èngghi. Dhâddhi dhân kaulâ èkala' bahasan panèka dimma kè Fattah. Polana ghulâ la kala nyaman lebbi dâri sèttong ini. Ket, nah. Ghulâ pèngèn carèta. Nah. Tentang kènto. Punten, insyaallah saè mereka jauh kali ini. Mara. Alako. Pènter carèta, ala kelas. Dan ghulâ pernah bâdâ sèttong pengajian, abahas tentang masalah bahwa orèng itu èpakon tunduk dâ' ka hokomma Ghustè Allah Ta'ala, "Idza qadallahu amran ayyakuna lahumul khiyaratu." Ta' ollè tadâ' pèlèyan polè, manabi sakènto ampon kodhu tarèma. Maka dan ghulâ termasuk nyinggung masalah kènto. Termasuk panèka sè kenceng ètuntut sareng binè. Apa-napa mon orèng lakè' ma' bisa lebbi dâri sèttong, sampè' duwâ', tello', empa'. Tetapi orèng binè, Pak, ta' ollè. Panèka ampon kodhu tarèma. Seumpama merasa ta' puas, anggep panèka nyèro cèthak. Salah satu acara bâdâ sèttong orèng binè, Bu, entar dâteng ghulâ. Pamator kènto, èngghi, napa dhân ghulâ bânnè ta' narèma, kau. Coma dhân ghulâ kènto onèng, apa-napa mon orèng binè, ma' ta' bisa alakè duwâ'. Kènto, Bu. Kènto tolos orèng binè. Dhân ghulâ sapanèka jawab. Panèka manabi jawab hikmaddhâ lanjhâng, Bu. Torè abâli ka akal saos. Kadhi ponapa, ghi? Saompama panjhennengngan manabi orèng lakè' abinè duwâ', malem masè seppo, lagghu' dhâggi' malem ka sè ngodâ. Ollè sabulân padâ ngandung. Panèka pottrana pasèra kabbhi, èngghi pottrana pangkaco. Tapè coba ghellâ' non panjhennengngan alakè duwâ'. Malem sareng sè seppo, padâggi' sareng sè ngodâ. Ollè sabulân ngandung, kèra-kèra ponapa pottrana sè seppo, ponapa pottrana sè ngodâ? Kan sè kènto, Bu. Ponapa saparo èbâ, sè kangan andi' sè seppo, sè kacèr, saparo sè kacèr, ponapa ka attas ka bâbâ? Anu èngghi ma' èko. Kènto. Jawab luar biasa, ta' èngghi? Èngghi. Mon ghulâ nambin bisa, Ma'. Allah Ta'ala panèka pon adil. Rèng lakè', rèng lakè' polana neggu' bâlânjhâ patot nguasaè lapangan. Lagi, rèng lakè' polana terètong andi' kakelleran, rèng lakè' kalowar maso' kampong, èngghi mon ma'-semma' terro kalowar kampong, kassa' dhâng-kadhâng mer-sèmer ka Singapura, ka Malaysia. Rawan zina panèka, èro' jhâlân, rèng lakè' paju, ghâmpang, sabâ' andi' kakodhâ'ân, rèng binè' lemma. Dhâddhi nemmo ka'emma bhâi rèng lakè' mon ghun teppa' ka panyakèt ghilâ dâteng, nyaman mrabu è lur-bellur. Dhâddhi tako' ka panèka bi' Allah Ta'ala ollè. Kakè abinè polè ollè. Pas bi' Allah Ta'ala rèng binè' kèto èbherri'in kanthong sabbhâr. Iyâ. Mon rèng lakè' tadâ' kanthong sabbhâr, dhâddhi sè rèng binè' alakè polè, rèng lakè' pagghun acaro. Mon rèng binè', cè' bâdâ kanthong sabbhâr, kennèng jâ-kajâ. Kennèng jâ-kajâ. Kèto rèng binè'. Para tarètan sadhâjâ adil. Rèng lakè' èbebbanè kodhu nyarè nasè' èngon. Sabâb mon ana'na ta' ngakan, binè ta' ngakan, sè katempowan rèng lakè', rèng lakè' èbebbanè. Berrâ' èngghi mon ghâmpang. Kor ghun nyaman mokka' toko, ollè hasèl, ampon ghâmpang. Tapè mangkèn bânnya' orèng nyarè kasap panèka dâlâ ghâgghâr di lantai 10. Pèrèccèt, Pak. Ponapa ka'issa' sè sarè? Nyarè pèssè èngona ana' binè, berrâ'. Dhâddhi, panèka bânnè ta' adil, mapas rèng lakè' maberrâ', karna panèka jârèya kasar, rèng binè' èpangandung. Èpakowat bi' Pangèran, èpasabbhâr, ngandung kakè buyân bidan, nyengngèr. Artèna jâ' sè rèng lakè' makè malik èpangandung, Bang. Makè malik ngandung, nangès makè 7 bulân. Ampon, torè jâ' tun-tutusan panèka. Panèka ampon la tugas kaulâ so sampèyan kabbhi dhâddhi rèng Islam kodhu rèna dâ' ka bhârâng sè ampon èpèssèna Allah Ta'ala. Coma kodhu noro' prosedur, kodhu noro' atoran. Kaulâ kan noro' ngritik ka rèng-orèng mon abinè polè pabhendher noro' atoran. Jhâ' dhân-bâdhân, jhâ' rohon kèng taon tao aènè. Sapanèka tèngghi. Wa adamu taswiyah baina zaujat, bân tadâ'ân, sadar kita. Tadâ'ân mapadâ è antarana para binè. Kodhu binè, kodhu ya padâ. Èngghi, sè maksod sè kodhu padâ, èngon. Ponapa? Anu, mabit. Ènabân. Bânnè kodhu kapan kodhung mèra, apa kodhu padâ kodhung mèra? Kodhung biru, kodhu kodhung biru, bânnè panèka. Tapè ènabân. Para tarètan sadhâjâ, èlanjuttaghi panèka ghi' korang sakonè' bâkto. Èngghi. Wa minha khurujul mar'ah muta'attiratan. Panèka satengnga dimma sè dâpa'aghi kalowara orèng binè' aom-ro'om. Oh, sokona. Èngghi, parfum-parfum panèka bânnè pas halal, guys. Ta' ollè kalowar èngghi aom-ro'om, èngghi au mutazayyinatan, ayas-iyas. Ta' ollè. Nèka Islam. Mon arundingakan di luar Islam, lebbi lemah bhâi sampèyan. Tapè Islam sapanèka. Ta' ollè aom-ro'om, ta' ollè ayas-iyas, walau masturatan, sanajjân ètotohi. Ta' ollè. Dhâddhi, rawan rèng binè' panèka nemmo sala. Mèlana è naraka palèng bânnya' rèng binè'. Rèng lakè' dhâng-ngèndhâng asarongan, ta' kalambhiyân, ta' kocca'an, ta' jhubâ', tapè mon rèng binè', kan peddhâng lengngenna mèla jhubâ'. Makè ta' jhellinga orèng, ta' èngghi? Èngghi. Dhâddhi, kènto. Wa bi idzni zaujiha, sanajjân bi' sè lakè' èbâghi. Lah, ta' arapa kakè. Ta' arapa kakè makè angghuy mènnya', èdin sèngko', ta' ollè. Panèka sè haram idza kanat èngghi, tamurru ala rijalin ajanib, èbhilâ lèbât è adâ'na orèng lakè' sè bânnè mahram. Mon lèbât è adâ'na orèng lakè' sè mahram, lèbât è adâ'na emma', tarètan, orèng sè ta' ollè akabin, ta' ponapa. Lèbât è adâ'na orèng sè bânnè mahram, sè sah akabin, kènto aom-ro'om, otabâ ayas-iyas, kènto orèng binè' ta' ollè. Kènto Islam. Kènto bânnè ca'na ma' kaè. Kènto langsung dâri Al-Qur'an, para tarètan sadhâjâ. Dhâddhi, ngèrèng kènto pèkkèr jhughâ. Kènto, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin ista'tharat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyah." Sapa orèng kalowar, aom-ro'om, om-ro'om malè kèdhing orèng laèn, ajâ rèng binè' jâ zina. Dhusana padâ zina. Para tarètan sadhâjâ, was-sihru, bân nyèhèr. Nyèhèran, nyondol, nyantet. Nyèhèr sè merrè. Kènto masih adâ bâdân. Èngghi. Ah, kènto. Nyèhèran maso' masih adâ bâdân. Terros, èlanjuttaghi. Nyèhèr panèka ampon la makè sosimat, tarètan. Sènga'. Kèdhi polana sè simat, polana sè tolèsan Arab. Mon la nyamana merrè orèng, maka bi' sampèyan èsèhèr so Yasin. Yasin èbâca 41 orèng ro malaèkat tabu' bângen. Pagghun haram. Panèka sèhèr. Bânnè kodhu sanglingsung ca' Jhâbâ. Bânnè kodhu ca' Jhâbâ bânnè ka naraka. Makè Yasin, makè Asmaul Husna, mon kaangghuy merrè orèng, kènto haram. Termasuk masih adâ bâdân al-khuruj an ta'atil imam. Keluar dari atoro' pemimpin. Pemimpin panèka, Ma', bisa sampèyan èpaomom, emma' embu' pemimpin. Èngghi, ghuru pemimpin. Èngghi termasuk kalèbun sampè' ka presiden kènto pemimpin. Mon ghulâ kalowar dâri atoranna panèka, panèka ollè tanto sè haram. Èharammaghi. Sulam Taufik. Sènga', panèka tema panèka molaè bâdâ'ân Nafahat Sulam Taufik panèka teppa' ka panèka mangkèn. Bânnè sakèng Kan ghulâ membela sèttong kalompo'. Bânnè ghulâ kèng lè-ollè hadiah pa-ponapa. Tapè nèka bahasan sapanèka, al-khuruj an ta'atil imam. Kalowar, la, mon khuruj alal a'immah, aberontak. Jelas sampon, kawan aberontak, ya ta' ollè. Panèka ta' endâ' ka atoranna pamarènta. Salama atoran panèka bânnè maksiat. Kènto ta' kèng, kènto sulam. Wa minhal khuruj an ta'atil imam. Sabâb kapamimpinan kènto memang ampon dhâddhi ca'-oca'an rèng mangkèn program Tuhan. Allah Ta'ala nyabâ' Nabbhi Adam è bhumè kènto lakar terdiri dhâddhi pamimpin, bâdâ ra'yadda. Ghulâ so sampèyan sè tartib, bâdâ rèng towa, bâdâ ana'. Kènto rèng pamimpin, waliyus sabi. Bâdâ mangkèn ghuru, ghulâ mangkèn Al Hasan, katowan ghulâ. Mon tadâ' katowan, mangkèn berantakan. Sè santrè, oh, matowa. Sè ghurun pakrowa ghun padâ, tarèma santrè. Salbut, ma'. Ta' ènggi? Dhâddhi tang ghulâ pribadi, nyo'on sapora. Pola bi' padâ so ghulâ. Ghulâ sampè' mangkèn kènè masker panèka. Mon untuk lapangan ghulâ ka'iyâ. Ètèngghina Al Hasan dan ghulâ pagghun menganjurkan kana'-kana', ayo, arè bâdâ ghânjhârânna laènna. Ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb panèka pagghun program Al-Qur'an, pagghun. Taat dâ' ka pamarènta, salama bâri' ma'siyat. Kadhi ponapa jhâ' Al-Qur'an nerrang-nerrangan? "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Atoro'a sampèyan dâ' Allah, atoro'a dâ' Kanjeng Nabi Muhammad Rasul, bân atoro'a sampèyan dâ' ka pamimpin. Ènto, ma'. Dâri molaè pamimpin sè ma' kalèbun è bâbâ sampè' ka attas. Kènto lambâ' Kanjeng Nabi Muhammad pernah parèng kabhâr ka sahabat. "Sahabat, laèn arè bânnya' penindasan. Bânnya' panguasa-panguasa rèya sè ngala' nyamana dhibi'. Hakka ra'yat èkala', hakka abâ'na dhibi' ta' endâ' èbâghi ra'yat. Ra'yat èkala' hak. Dengki jadi pamarènta." Kènto sahabat mator, "Afala nunabiduhum ya Rasulullah?" Manabi pamarènta sè kènto ta' èberontak bi' dhân kaulâ, ya Allah. Kanjeng Nabi. Jhâ' sè èberontak kadhi ponapa? Kanjeng Nabi kan madhâbu, "La, ma aqamu fikumus shalah." Ella jhâ' berontak. Salama jârèya ghi' bâdâ rèng abhâjâng. Ghi' ta' menghadang rèng abhâjâng. Èto, Pak. Sènga' bhâsana jhulâng panèka. Coma mangkèn panèka ramè patenna, kapan bahas ka panèka, panèka katè makèng nolongè Pak Bupati. Bhunten. Sama sekali bhunten. Kènto atoranna rèng Islam. Èngghi. Ampon. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa idza ra'aitum min wulatikum syai'an takrahunahu, fakrahu amalah." Mon sè nyaman bâdâ ta' cocok pamarènta, pabâji' ka kalakowanna bhâi, jhâ' bâji' ka orèngnga. Èngghi. "Wa la tanzi'u yadan min tha'ah." Sènga' kakè jhâ' mucon dâri pamarènta, pagghun kakè ra'yat. Apa-napa bi' ma' pas èburuk sapanèka bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon kodhung salbut so pamarènta, tarètan, èngghi kaulâ so sampèyan. Bârâs naghârâ panèka nga'-sènga' 300 taon ghi' la bârâs. Nèka, èngghi mungkin tapanjhâlân bânnya' ta' cocok, kènto kètab, kènto hadis, kènto bânnè omongan dhân kaulâ. Kèng kènto bânnya' ta' dâpa' ka orèng. Sabâb mangkèn kènto sing ngoca' ka panèka kadhi atos ghellâ', kadhi makèng nolongè kalompo'. Kènto dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a min amirihi syai'an yakrahuhu falyasbir alaih." Mon kakè ngatèlè'è ratona alako dhân bâdân kakè ta' cocok, laghi' sabbhâr. Kènto Kanjeng Nabi. Mèlè sabbhâr tako' salbut. Mon terro odi' sè salbut sampèyan congo' è naghârâ Arab. Syria, Libya, Irak, bân laèn Aljazair, Tunis, mangkèn panèka rata sotana. Ra'yat mangkèn sampè' ngongse ka lowar negeri. Èkala' Inggris, èkala' Libanon, bâlâkka'a rèng-orèng sè ngongse panèka ta' èbâghi maso' ka kampong. Èpakenneng pènggir sèrèng, èbâghi kemah. Ponapa ghulâ so sampèyan sapanèka mangkèn? Tanto bhunten. Ngèrèng. Mungkin ghulâ so sampèyan ngoca' pamarènta ngèrèng. Jhâlân sè alos, sorat, SMS, otabâ acabis dhibi', mostè sapanèka. Bânnè pèca'-koca'. Mangkèn sè sèttong rèng-orèng ta' kadhu ghulâ panèka ca'-ngoca'è, ca'o, perang, perang. Rèng awam ta' ngartè mangkèn. Ponapa perang panèka? Bân bilâ bâktona perang? Ta' ngartè. Ro-moro sè kellar rèng awam ngèbâ panjhâng. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Kènto, panjhâng mèreng dhibi'. Hadis, "Fa innahu man faraqal jama'ah shibran famata, mata mitatan jahiliyah." Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, orèng rèng-orèng Islam ta' bersatu, pas aberontak, naghârâ ta' bersatu, pas aberontak, aperrang malolo, arè bisa matè konyol. Dhâddhi èpèlè èpakon sabbhâr. Ampon, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa may yuti'il amir faqad ata'ani, wa man ya'sil amir faqad asani." Sapa orèng atoro' dâ' ka pamimpinna, berarti orèng jâ atoro' ka sèngko'. "Wa man ya'sil amir faqad asani." Sapa orèng ta' atoro' ka pamimpinna, berarti jârèya orèng langka ka sèngko'. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi. Wa hadza muttafaqun alaih. Ka'dinto hadis ka'dinto muttafaq alaih. Bân bâdâ è Sahih Muslim bân Bukhari. Èngghi, ka'dinto fima idza amaru bi tha'atillah. Èbi' ta' rok-ngèrok pamarènta. Mon bi' pamarènta èsoro azina, èsoro matè'ana orèng, èsoro alako riba, èsoro sapanèka. Amma idza amaru bi ma'siyatin fala sam'a wala tha'ah. Ta' ollè toro'. Torson pamarènta mon nyoro jhubâ' ta' ollè toro'. Tapè ghulâ sampèyan mon ta' èsoro, ghellâ' non, umpama soro masker. Kènto. Ponapa masker kènto? Bertentangan sama hukum bhunten. Malah, ghulâ segghut. Ghulâ bulân pasa, ghulâ morok. Roma lao. Morok binè'an sampun nèka. Bi' ghulâ ètarèma korang ka masker. Ghulâ ngabâlâ, bânnè kèng tako' ka corona, bi'. Mon kakè jârèya ora. Dhâddhi ghân bisa rèng binè' panèka, amaskeran panèka ampon sokkor raja. Mastèn sapanèka. Jujur dhân ghulâ, è ajunanna panjhennengngan, bân kènto è ajunanna rèng-orèng è ma' kaè kabbhi. Panèka hokom sapanèka. Dhâddhi mangkèn jhâ' andi' dhân-bâdhân, on-laonan ghulâ so sampèyan. Ampon, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kènto program. "Alal mar'il muslim at-ta'ah fima ahab." Oh, ghâri. Èngghi. Orèng Islam, mon kakè dhâddhi orèng Islam, bâdâ parènta jârèya kakè, kakè kodhu sabbhâr. Apa èkalèburin bi' kakè toro', ta' èkalèburin bi' kakè toro'. Salama bâdâ ma'siyat. Ma lam yu'mar bi ma'siyatin. Salama ta' èsoro kalabân ma'siyat. Fa idza umira bi ma'siyatin, fala sam'a wa la ta'ah. Ta' ollè toro' mon èsoro ma'siyat. Qala al-ulama, adhâbu ulama, "Wa mimma tajibu ta'ah fihi kullu ma umiru bihi mimma yasluhu bihi ma'asyul ummah." Ponapa sè wajib ètoro'? Bilâ bâdâ parènta mangkèn sè berhubungan sareng umum. Ghellâ' non, na'. He, bhunten dhân ghulâ ta' kerras ka masker panèka. Coma dhân ghulâ, ghulâ orèng towana orèng, dhân ghulâ kènto pamimpin pondhuk, dhân ghulâ ngangghuy malè ca-kanca toro'. Dhâddhi lumayan, tekka' ta' toro' kabbhi bâdâ sè atoro'. Apa-napa? Ghulâ tako' iyâ, Ma'. Tako' bâdâ ongghu corona panèka. Mon bâdâ, mon kodhu ngerrè, ta' ngerrè ana'na sampèyan. Na'-kana' kènto para' sèbu'. Bâdâ di Jogja, bâdâ di Jakarta, bâdâ di Bangil, bâdâ di Lumajang, bâdâ di Malang. Mon kodhu ngibâ di man-kèman. Dhâddhi, aturan di kesehatan, pakai masker, ayo noro'. Jhâ' bânnè ma'siyat. Ghulâ dhibi' ngangghuy. Pas polè ghulâ sadar, dhân ghulâ kan ma' kaè. Ghulâ mangkèn ta' dhâng-dhâdhâng orèng. Bilâ ka kampong kon jhâ' ngangghuy, bânnè kèng ran mamodern, bânnè kèng ta' mamarènta, bânnè, tateppa dhân ghulâ conto. Karna ma' kaè ta' endâ' ka masker, maka bi' orèng nganggep masker panèka haram. Padahal panèka program Tuhan, Al-Qur'an. Ati'ullah wa ati'ur Rasul. Dhâddhi polana samennit minimal ta' dhâng-dhâdhâng orèng. Panèka prinsip dhân. Mangkèn, ghellâ' ma' patenna' mangkèn nèka bhâreng di Pasuruan. Bâdâ bhâlân sampèyan capo' corona mangkèn ghi. Sè ngajhâk ngangghuy oksigen. Mas panèka kè sè racon di Yahudi. Kowa. Orèng lèbât tompes la. Èngghi. Panèka polè nyaman ghun masker, èkoca'an racon di Yahudi. Panèka mangkèn osom karna panèka, qula inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma' pas osom sapanèka ngèrèng, ma'. Koncèna panèka. Bilâ bânnè ma'siyat, toro'. Bânnè ma'siyat, toro'. Mon kèng ma'siyat jhâ' toro'. Makè pas ator son sèbu kalè pamarènta. Èngghi ta' èngghi? Mon bânnè ma'siyat, ya pokokna toro'. Sabâb sapanèka. Bi' Allah Ta'ala. Alam dhunnya ka'dinto èpakon kalako ka ana' Adam. Dhâddhi Nabbhi Adam èkèrèm bi' Allah Ta'ala khalifah è bhumè. Maka na' potona dhâddhi ra'yat. È ra'yat Nabbhi Adam ka'dinto ablok-blok. Bâdâ pamarènta sampè' terbentuk negara Indonesia. Bâdâ pamarènta, bâdâ ra'yat. Mon ra'yat dhâddhi pamarènta kabbhi, akoy-cakoy sajjhân dhibi', salbut. Otabâ pamarènta mangkèn ta' makala, salbut. Sapanèka jhughân pondhuk pesantren. Mon santrèna ma' kaè, ma' kaè tarèma santrè, salbut. Èngghi ta' èngghi? Èngghi. Sampèyan sorèng towa, bhender padâ andi' hak, ana' andi' hak, rèng towa andi' hak. Tapè mangkèn rèng towa èpakon hormat, èpakon toro'. Èngghi. Tapè Ghânon tarètan. Kènto sadhâjâna, sè ka pamarènta, ka rèng towa, ka ghuru, panèka bânnè amar ma'ruf nahi mungkar ta' jhâlân. Makè ghuru mon sala, pagghun matorè. Makè rèng towa mon ta' abhâjâng, pagghun matorè. Makè pamarènta mon sala, pagghun matorè. Coma kalabân cara sè alos, jâgâ sè ta' dhâddhiyâ pan-panapan. Maksudnya sapanèka. È bilâ paju, jelas. È bilâ ta' paju, ghulâ andi' palèng bâbâ. È dâlem amar ma'ruf nahi mungkar, èpakon neng-enneng, kor jhâ' satuju nyang makè patè ghellâ', dâ' ka kalakowan-kalakowan mungkar panèka. Bânnè kodhu maksa. Abâ' ta' satuju. Kènto ampon palèng ngantuk. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan neng pasantrèn. Dhân kaulâ orèng ma' kaè, dhân kaulâ orèng santrè. La kènto kodhu amar ma'ruf nahi mungkar, kodhu ngangghuy aturan. Jhâ' nèndhâ mahasiswa, tarètan. Jhâ' nèndhâ politikus, tarètan. Kèsem kodhu ta' cocok, makè sepatu nyangcallaghi ka cèthagghâ presiden. Esa ta' andi' landasan amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar tanya'aghi ka ma' kaè. Walin nasihati sifatun wa hai'ah. Sènga' omongan kènto dhân kaulâ sènga' sampèyan è kènto bersè di politik. Dhân kaulâ ta' noro' ormas. Dhân kaulâ ta' noro' ormas. Dhân kaulâ bânnè orèng pamarènta. Coma dhân kaulâ pagghun nèndhâ ma' ka Johari. Ta'at dâ' ka pamarènta, kor bânnè ma'siyat. Panèka dhân kaulâ ètèngghina kènto. Wallahu a'lam, mon tan-tarètan laèn dhân ta' onèng. Mungkin bâdâ sè padâ, mungkin sè ta' padâ. Kèng dhân kaulâ madhâtengngè panèka. Èngghi, mangkèn torè. Ma'lè bâdâ marèn parembhâghân. Wal ta' cocok ka sè mangkèn panèka, dântè' panèka korang 2 taon. Sapanèka jhâ' ca'-koca'èn bhâi. È bilâ bâdâ sè ngoca'èn malolo èjâwâb oknum, tapè sè ngoca'èn panèka ètoro' bi' ra'yat sajân salbut. Èngghi. Ghâlânon, ghâlânon. Masalah vaksin. Sampèyan ta' ponapa bâgi ta' vaksin. Pasèra bâdâ orèng maksa vaksin? Adâ'. Sampèyan ta' ponapa. Èngghi kaulâ sampèyan, èngghi la jhâ' jhâlâna, la neng è roma. Èngghi sè vaksin ta' ponapa. Mangkèn bâri' ngoca' mangkèn najis, ompamana, kaulâ la parcajâ ka MUI, dan MUI ta' najis, ta' bahaya, kaulâ parcajâ ka MUI. Èngghi ampon, padâ nyaman rot-nyarot nyanten, padâ can 2 taon aghi' matè kabbhi. Ompamana panèka 2 taon matè kabbhi, panèka sementara orèng panèka ampon 75% vaksin kabbhi, pasèra sennengnga Indonesia? Èjâwâb Cèna. Cèna di naghârâ Cèna nalèka to. Sakki soro aghântè kennengngan ghulâ ngarèpot. Kajhi sakki, sakki ya ghântè kennengngan dinna' rèpot. Urusan tadâ' mon kar 80%. La panèka kaulâ so sampèyan ta' ènèng mangkèn kabi'en maènan akal panèka. Bi' rèng-orèng sadhâng-ghâdhângnga panèka rè, panèka nyaman politik. Korban politik kaulâ sampèyan. Ngèrèng, tèngo sampèyan diem, jhâ' nya'-bânnya' mangkèn to dhâsaran. Salama bânnè maksiat, dhân kaulâ oke. Kèng mon maksiat, patèngghi pamarènta, pagghun kaulâ sampèyan kodhu jhâ' nèndhâ. Sapanèka, kènto. Sabâb kènto program Al-Qur'an, hadis. Qur'an umpamana bâdâ, ta' arapa kita atoro' pamarènta, ya tafsir, ya, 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 ya. Hadis pendukung. Hadis panèka congngo' neng Riyadhus Shalihin fi babi wujubi tha'ati ulil amr, congngo' è ka'issa. Congngo' è ka'issa. Ebbâ', ebbâ'. Mangkèn tinggi bahas panèka, asing jhâ' bahasan panèka. Dhâddhi dhân kaulâ kènto. Sampèyan ampon onèng waktu panèka sampèyan èpamesran saporana nèka. Kènto ampon dhâddhi suasana, kènto. Dhâddhi saporana bânnè sakèng ka narèka, kènto pola mè' dhâddhi bârnana to'at nè' sakonè', pola mè' bâdâ ghânjhârânna. Pasèra onèng bi' Allah Ta'ala èghânjhâr sehat na' poto. Èngghi, sakonè' tekka samennit, dhân kaulâ ngangghuy. Èngghi. Para bapolè kaulâ seorang tokoh. Kala' tokoh na'-kana' Al Hasan. Kalowar ka berjamaah kaulâ ngangghuy. Èngghi. Kalowar ka berjamaah. Morok kaulâ ngangghuy. Tekka' sakejjhâ'. Ma'lè na'-kana' kadhâbuwi ka kaulâ. Sapanèka nyaman nè' kalowar. Mon pas kaulâ mangkèn na'-kana' ènta' ngangghuy, nga'-sènga' kanca bânnè karo ghun ta' ngangghuy. Haram ngangghuy, Mas. Nèko ghunna. Coba kaè ta' soka. Makanya kan dhâddhi kitab orèng awam. Makanya toh, bahasan makanya, "Wal khuruj an ta'atil imam." Maksiat bhâdhân, kalowar dâri taat ka pamarènta. Kènto kalowar, ta' endâ'. Bi' pamarènta soro sapanèka, ta' endâ'. Padahal bânnè maksiat. Kènto. Para tarètan sadhâjâ, kènto. Dhâbuna ulama, qalal ulama. Dhâddhi, napa dhâbuna ulama? "Wa mimma tajibu tha'atu fihi kullu ma umira bihi mimma yasluhu bihi ma yasluhu." Mara masker kènto, malè ta' nolar panyakèt, ta' tolar panyakèt. Kan umum panèka, èngghi. Ponapa polè? Yasluhu dunyahum. Ekonomi tako' rosak. Sabâb kènto ma' ghi' bhuru panèka, sè teppa'na orèng aghârâbâk matè ghân lèma', ghân lèma', ghân lèma'. Pabrik ampon molaè notop, penerbangan ampon molaè notop. Samangkèn panèka bâca'anna ghulâ sampèyan, perrèn mangkèn panyakèt panèka sè kodhu èkasossa. Bi' orèng Islam, mon sampèyan iman, hajji saomor ta' maso', ampon la kodhu sossa. Panèka terro tao. Bânnè kèng bulân-bulân ghu hajjiyân. Masa' ghulâ sampèyan pas ta' endâ' nasib ka Mekkah? Mangkèn sadhâjâna naghârâ è dhunnya kènto 215, Indonesia ta' maso'. Karena polana ghi' bâdâ panyakèt, yâ, kènto. Lamon bâdâ panyakèt ghulâ sampèyan, kodhu prihatin palèng bhunten. Èngghi. Karena kenapa? Kat tanzimatil idariyah, kodhu toro'. Aturan-aturan pamarènta, sè lèbât neng ponapa nyamana, kelembagaan pamarènta, wat tartibatil hayatiyah. Èngghi, termasuk masker, termasuk sampèyan mon ka Mekkah lèbât è kiri sampèyan, jhâ' lèbât è kanan. Mon sampèyan numpak motor, mon kanan kadhibi' ta' endâ' toro' ka atoran, sampèyan bi' orèng èra-kora. Arè dâ' remma bâreng numpak motor è kanan. Maso' ka Mekkah bân lampu mèra èterabâs. Dhusa, Ma'. Ta' ollè. Polana bâdâ sangkut paut saomor. Termasuk, ghi' bhuru marè bahas ka sampèyan masalah perkawinan. Kaulâ ghi' bhuru makabin Salim kènto sampè' madhateng bhângolo. Otabâ bâkkèl bhângolo, ta' ngantok. Bânnè kèng nama parana. Santriwati mon akabina ka sèngko', siap engko' makabin. Coma sèngko' pagghun mènta ijin dâri bhângolo. Mènta ijin. Sabâb bânnè sakèng dâ' remma. Ta' kèra èokom. Adâ' okomma panèka? Tadâ'. Dinten tadâ'. Coma kènto ka atoran. Atoran panèka kodhu èrespon bi' orèng ta' ghulâ, ta' ustad ta' ghulâ. Apa-napa? Mon kodhu ghâmpang, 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 laèn arè èna'-ona' è sorè akabin. Mon parlo ta' ngangghuy saksè. Mon parlo ta' ngangghuy wali. Ta' lo-lolo osom apa mangkèn. Dhâddhi ghulâ kènto sadar. Ghulâ sè makabinan Nofal. Moso binè. Dâpa' ka Mekkah bi' Sayyid Muhammad. "La, engko' ta' makabina." "Bhâghusân kakè makabin. Mara, kakè sè makabin." "Engko' arè bânnè makabin, tokang makabin dinna'. Arè bâdâ orèngnga. Arè Sayyid Abbas ollè tugas di pamarènta." Ta' kasokan, ghulâ èyaddhu Nofal. Mala cèthak èyantemmaghi. Katheng, sapanèka. "Ayo, pakabin." Pas ghi' bhuru ghulâ makabina ana' binè' dâ' ka Sayyid Omar, sora dhâri tolak sora. "Engko' ta' bisa makabin, kodhu dâ' ka Sayyid Kadhim." Aobâ sora dhâ. Dhâddhi, ma' kaè mangkèn è bârâ' panèka ampon peddhâng sampè' mangkèn patuh dâ' ka atoran panèka. Indonesia mangkèn ta' patè, ta' patè. Dan badan è zaman ghulâ mangkèn. Sabâb lambâ' ma' ghi' zamanna ghulâ ghi' kana', makè Johari, ghi' nganti katowa è tèngghi. Adâ' rèng tèngghina makabin. Ghulâ odi' molaè taon 58. Adâ' rèng tèngghina makabin, makè Wet ta' makabin, makè Johari ta' makabin, makè Ridwan ta' makabin, sadhâjâ dhâddhi saksè kabbhi. Pasèra sè makabin? Manggil bhângolo di Mekkah sè. Bâèsan, manggil bhângolo kèsa. Bânnè tao nèng makabin nèng. Kèng kèto atoran. Manggil di Sampang. Dhâddhi kèto parkawin to sakral. Dâri cè' tèng-ngètèngngaghi. Mon kèng nyamana tèng-ngètèngngaghi laèn arè makè buru makabin. Ana' norè kè buru. Ta' sangghu rèng towa, amohkam èman-kèman. Ponapa terro rèng towa èpanèka ana' nèka? Sè jelas ta' terro. Dhâddhi kèto bâdâ sakral. Ghâmpang. Parèng akabina, ompamana alasan terro barokah ma' kaè. Nggak sè ngama kaè dâri barokah. Ma' kaè terro barokah paman kakè. Ayo, dâteng dâ' enna'. Padâteng pangolon. Pangolon ajhânjhi, ghulâ makè telpon, makè panèka telpon ghulâ. Apa-napa, Pak, ma' cè' peranan sampèyan? Ghulâ mon kodhu èkèdhing bâdâ parkawinan. Tanpa èadhindheng nonton ghulâ copot, Pak. Panèka sangsing. Dhâddhi, ghi' buru sè nyoting, ghi' buru keluarga Salim sengaja sabâ' ka YouTube. Tako' ngerrè orèng. Sapanèka mastèn kaangghuy katè-ngatèyan. Bân panèka, Pak, kènto dhân ghulâ rèng towa. Mala ètèngghina wa-towan mangkèn. Kodhu rèm dhâk-dhâk nèka kodhu tegghu'. Apa napa? Laèn arè ra-loran. Rè'-kèrè', rè'-kèrè', kabbhi makabin kabbhi. Bahaya. Èngghi. Sènga'. Pola bâdâ wali, pola bâdâ rèya, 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 rèya. Èngghi pon bhender, pon sala. Èngghi mon tè-ngatè, mon ta' tè-ngatè. Kodhu sabâgiyân seppok-ceppok ka ghulâ panèka, kodhu tè-ngatè tentang panèka. Bân polè mon bâdâ pangolo dâteng dâ' ka'dinto, proses sorat kabin dhuli kaghâbây. Parlo omroh kodhu, hajji kodhu. Alako ka Malaysia ta' lakè molè. Ta' dhân-bâdhân. Paman sè lakè nyimpang, ta' dâteng bisa masa ka pangolo. Mon tadâ' sorat kabin masa ka Mesir. Ghâllu bâlâ. Sapanèka, bânnya' kaparlowan. Dhâddhi, ponapa jhâ' rokon Bapak, Pak KUA? Silakan, Pak, ya, pol sekian engko' bân engko' makabin dâteng, Om, Pak. Ponapa? Palèng ghellâ' mon salabât, ya, dhân padâ ghulâ. Èngghi, wala salabât. Èngghi. Èngghi. Tinggal makaè sampèyan endâ' luwang salabât, padahal ta' wajib. Mon ka pangolo panèka wajib. Panèka ta'atu wulatil umur. Wajib atoro' atoranna pamarènta. Sènga'. Kènto sullam. Kènto hadis. Bhunten kaulâ ngomong Al-Qur'an bhunten. Bânnè kèng terbentuk dâri ponapa sèttong kelompok kaulâ èangghuy bhunten. Sènga'. Pendudukkan kaulâ molaè Kebun Tèmor sampè' Kebun Bârâ', adâ' pèssè pamarènta ngèdhing sakalè, to, Pak. Sènga', dhâggi' kaulâ katèmor korban penduduk bisa. Sènga', makè 50 rupiah tadi. Kènto jujur, dâ' ka ahli nafahat, kènto pangajiân. Termasuk mon khuruj ala wulatil umur jelas, abronta' haram. Mala rèng pambronta' panèka ollè èperrangè, buwâ. Tapè khuruj an tha'atil imam. Ponapa mangkèn? Tha'atil imam ponapa? Mungkin bâdâ sèfatta umum, bâdâ sèfatta khusus. Dhâddhi mon sè khusus melanggar, èngghi mungkin ghi' ta' apa-apa. Tapè mon umum, masalah lessing, masalah panèka, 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 panèka. Ponapa polè mangkèn panèka vaksin panèka? Nyarè alako kodhu avaksin. Maso' ka mall kodhu avaksin. Panèka pon sè terjadi. Dhâddhi, tapè dhân kaulâ ka santrè ta' nyoro. Tanya'aghi ka santrè sampè' mangkèn. Engko' ta' nyoro. Tapè bâdâ kajâ, dhân kaulâ terro makè. Urus orèng towana. Mon orèng towana setuju, silakan. Mon orèng towana ta' setuju, tako' ghulâ ka'iyâ. Ghrudu bi' orèng towana. Dhâddhi, pagghun tergantung orèng towana. Makè na' kana' endâ', pagghun tergantung orèng towana. Ka'ènto, Ma'. Dhâddhi rèpot ngadhebbhi ka'ènto, Ma'. Ka'ènto. Lah, mangkèn panèka Indonesia, alhamdulillah, toron panyakèt panèka di bawah standar WHO. Mabâ ampon, sampè' mangkèn panèka, caèpon kejadian ka'ènto, dhâng-kadhâng coma 500 Indonesia panèka saarè. Mon sabbhân 60. 65.000 saarè. Mangkèn panèka è bâbâ standar, karo 500 orèng. È Mekka bârâs mangkèn. Coma è Mekka panèka, ca'èpon kacong dhu-mana-mana, kabhâr neng sorat kabhâr, èna' saarè ghi' 200 sè capo'. Ketika itu mangkèn toron mangkèn panèka. Alhamdulillah. Tapè mangkèn kan pagghun èanjurraghi bi' pamarènta ghi' pagghun mon bisa, mon teppa'na pol-kompol saos èpakon pakè. Ka'ènto terserah dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Sempat ka tao hutang, dhâng-kadhâng lepaèn, Ma', berangkat nong-lonong ta' mastad, dâ' mata mastad. Dhâng-kadhâng bâdâ sapanèka. Dhâddhi, sènga' jhâ' kot-sèkot, kapan arowa orèng Jokowi. Pana mastad, kapan ta' jhâ' arowa orèng Prabowo, jhâ' sapanèka. Prabowo so Jokowi mangkèn ampon dhâddhi sèttong. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Èngghi sapanèka dhâddhi torè kok bâdâ marèn. Padâ marèn torè, mon ta' cocok ka samangkèn, dântè' korang 2 taon. Usten sapanèka. Dhân kaulâ sampèyan ngèrèng adhebbhi. Sè tanè la anè-tanè. Sè dhâghâng la ghâng-dhâghâng. Padahal kaulâ mangkèn ta' ngecar bahas panèka. Kaulâ ta' bângal soal kaulâ. Mon kodhung pambi'. Arèya, arèya ma' kaè rèya. Arèya warga istana rèya. Lambuna Fahad. Sènga', sènga' jhâ' lambuna Fahad. Sènga'. Padahal jujur, kèta apa panèka? Cowok mellè sampèyan nyompen, ghân 2.500 sullam. Wal khuruj an tha'atil imam, haram melanggar dâri atoranna pamarènta. Haram melanggar dâri atoranna pamarènta. Ka'ènto sullam. Èlapès moso hadis, èlapès moso ayat bhâghellâ'. Jelas sampon sampèyan, ngghi? Sapanèka. Para tarètan sadhâjâ, sholat Nabi. Panèka mangkèn la molaè èbâca, mangkèn akte bhuto. Akte KTP, KTP panèka ta' bisa ka Mekkah bâdâ KTP. Ketika itu pokok kodhu èsadhârin bi' kaulâ sareng panjhennengngan. Yâ, jhâ' rèng-mèrengngaghi orèng sè dhân-bâdhân. Sabâb mangkèn jhughân bâdâ orèng dhân-bâdhân. Toro', ta' toro'. Arèya pangolor, ini tang pangolor ya. Engko' pangolor sajjhâ dhibi', engko' ta' pangolor. Bâdâ orèng sè panèka. Duma'na paranan, kan ghuru cè' karo pangolor, sapanèka. Sapanèka. Ngèrèng. Èngghi, mon panjhennengngan ompamana ka bahasan kènto panjhennengngan pon ta' padâ sareng tangan apa? Èngghi kènto kodhu jujur. Kaulâ mangkèn ta' erding manapa kodhu nyampayaghi. Kènto, "Ballighu anni walau ayah." Ècapo' panèka. Soro padâ bâdân. Sakèra dhân kaulâ kènto ta' bâdâ unsur politik. Tadâ'. Tadâ'. Orèng tèngghi molaè lambâ' ta' ro'-noro'. Kènto orèng tèngghina. Molaè dâri pa'-buppa' nèka ta' ro'-noro' tèngghina. Èkennal tèngghina ta' ro'-noro'. Èkennal. Lah kènto mangkèn, dhân kaulâ ghi' pagghun iman ka panèka. Kaulâ pribadi kadhi. Ta' ro'-noro' aku. Sapanèka tarètan lagi. Sakènto cokop pangajiân è malem mangkèn. Mudah-mudahan dhâddhiyâ èlmo sè manfaat dâ' ka sè hadir sadhâjâ. Amin ya rabbal alamin. Samangkèn pamaosan du'a, nyo'on dâ' Kè Abdul Fattah du'a tahlil. Ghellâ' marè tahlil ampon kèng du'aè. Èantarana sè kodhu kèrèmè bâdâ santrè dinna' nyamana Nia meninggal. Ta' tao jârèya dimma jârèya Nia. Kèrèmè marèn, kèrèmè du'a. Pola mangkèn pasèra. Sampèyan bi' ghulâ sè kodhu èajhâk pola mè' andi' lèbâlân nyèttor jhurubâng sampèyan ka'dinto. Malè kèrèmè. Kènto marè èbâca'è ampon ghellâ' tahlil. Ampon dhân kaulâ nyo'on dâ' Kakè Malik. Nyo'on du'a. Du'a Dalailul Khairat. È budi kèna ghellâ' marè maosè Dalailul Khairat. Kènto. Makè Malik Dalailul Khairat, makè Fattah, ponapa? Du'a tahlil. Pas Habib du'a maulid Habib. Ghi' buru marè amolod ampon. Marè amolod. Ketika du'a tompo' kabaikan, insyaallah. Lagi. Ngèrèng. Amin, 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 amin.